Так, былай. Кино. Индийский. Актриса. Кім боласыз? Айшвария Рай. Айшвария Рай. Айшвария Райдың күйеуінің аты? Минхучи Махараки. Миткун Чакрабарти. Сонымен кино ең бірінші сценариясы болады. Бізде камера бәрі бар. Сіздер дайын болсаңыздар, сценариймен танысайық. Ең бірінші, былай. Миткун, мотоциклге отырасың. Отыр. О, молодец. Кішкене, қымбат мотоцикл. О, иә. Қыздыр. Қыздырасың, қыздырасың. Мына бәрі сценарий. Я ма? Каз музыка мен жазайсың осы бәрі. Қыздырамыз, қыздырамыз, қыздырамыз сол кезде. Хе-хе-хе-хе деген жігіттер сендер айқайлап уу деп түсінікті ғой. Кеттік ал. Хе-хе-хе-хе. О! Сол кезде сен бүйтесің. О дейді ғой. Фу, урод дейсің. Я ма? Бұл сценарий бәрі үшін өмірде деп ойлама. Кәні, жасашы кәні. Я, молодец, я. Не қығырық қысы бейт, я. Сөйтеміз а, музыка кетеді. Ха-ха-ха, де екі қолыңды көтересің. Екі қолыңды, о. Ха-ха-ха, о. Ха-ха-ха, дейін. Сосын барып, музыка кетеді. Кеттік, сол кезде қыздар шабала құрады. Кет. Банчикетана, ачататан. Жүрсей, чикатана, шабалақ қайда? Чикатана. Рахмет. Айшвария, сен фу деп тұрсың ғой жаңа жерде. Аха, түс. Аха, түс та. Міне, қыздың білегінен жай бетіп андай. Қазақ байыске жұқламайсың бетіп жай, ия ма? Сөйт, білегінен ұсташ кәні. Ия. Білек деген әжер ғой. Ия. Сосын түсіресің, ия. Сол кезде сен Айшвария былай болсын бетіп, взглядың. Алыстан урод болғанмен жақыннан красавчик екен дей. Сондай взгляд. Давай, кеттік. Айшвария, қара. Ойбай. Аха. Сөйтесің да, Айшвария, давай потанцуем деп ортаға биге шақырамыз. Кеттік ортаға биге. Екеуіңіз билеп. Аха. Панчикатана, ачататана. Билеп атсыңдар, билеп атсыңдар. Су шаш арасында. Тоқа. А, кім? Маған емес. Я, сөйт. Киноның шырқын бұзатын бір түрі онша емес бір бандит керек. Кім болады? Мынан бәрі красавчик қой. Ойбай. Мына кісі чуть-чуть келеді, бірақ түрі әдемі. Рахмет. Артық әзілдей алмайсың бұл кісіге. Так, бандит деген кезде. Деп мен. Кәне. Жасы. О, о, молодец. Сөйтіп бандит дейм, ортаға шығасыз. Иә, шығасыз ғой. Иә, стоп. Күлмеш, күлсең красавчик болып кете береді екенсің. Бүйтіп күлмейсің, бүйтіп қарайсың қызға. Сөйтесің да, индийский, дәл осы жерден. Тш, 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 удар. Ал, кеттік. Бандит! О, стоп, тоқта. Сол жерде қараймыз, удар. Тш, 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 сөйтіп атқан кезде сен бүйтесің. Миткун, ты тормоз и трус. Миткун, ты тормоз и трус. Молодец. Я не тормоз. Кто? Я не тормоз. Я не тормоз. Удар! Кеттік! Тш, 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 мәу. Сөйтіп екеуіңіз кетіп қаласыздар, ортада екі жас қалады. Түсінікті ғой, иә? Киноның соңы осылай бітеді, екеуіңіз қол ұстасасыздар. Кеттік. Миткун, басынан бастаймыз бәрі. Музыкамен. Ал, қыздар дайын ба? Мотоциклге отырып қыздырасың, сосын барып жүресің, иә, асықпаймыз. Кеттік ал, жібер. Қызық, қызық. Қатты, қатты. Одан да. О, о. Ой, кеттік ал. Кеттік ал. Қыздар жабала! Кет!
мотоциклда түс. Ашмайрырай, давай потанцуем, ортага. И... Сушаш. Месага. Су, су. Месага. Дум мачане агая. Ре агая. Бандит. Сонымен удар. Кетті. Нет хунты тормозы, трус. Я не тормоз. Я не тормоз. Удар! Кетті, қарғарай! Бізді ешкім айыра алмайды. Қолдарыңыздар. В фильме снимались в ролях Митхун Чакрабарти, Тахирджан, Айшвари Рай, Алтынай. Рахмет.